Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Химиксен кунне Чӑваш Енре анлӑн паллӑ турӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарсемшӗн уйрӑмах пысӑк уяв ку. Шӑпах ҫӗнӗ завода пула 55 ҫул каялла хула йӗркеленнӗ те. Химпромра Раҫҫей регионӗсенче ҫеҫ мар, чикӗ лешӗнче те хаклакан 70 ытла продукци туса кӑлараҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ проект хута каймалла, ҫулталӑкне 50 тонна водород перекечӗ кӑларма палӑртнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта плана икӗ хут ирттерсе тултарнӑ. Паллах, ку предприятире ӗҫлекенсен тӑрӑшулӑхӗнчен килет. Завод Чӑваш Республикин промышленноҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. Кашни виҫҫӗмӗш тавара хими отраслӗнче кӑлараҫҫӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫемье йӑхӗсем те химпромра чылай. Вӗсене хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Тарабяшкинсен династийӗ 14 ҫынран тӑрать. Вӗсен пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 270 ҫулпа танлашать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӗҫре палӑрнисене хисеп хучӗсем, наградӑсем, грамотӑсем парса чысларӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем пухӑннисене юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ спутник хула пуҫлӑхӗпе Олег Матвеевпа тата администраци пуҫлӑхӗпе Олег Бирюковпа тӗл пулчӗҫ. Ӗҫлӗ канашлура Ҫӗнӗ Шупашкара тирпей-илем кӗртес ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Химиксен кунне канмалли кунсенче Вӑрнарта та уявларӗҫ. Август фирмӑн Вӑрнарти завочӗ 85 ҫул тултарчӗ. Заводӑн 85 ҫулхи историйӗ ҫак самантра стадионти вӑхӑтлӑх сцена ҫинче иртрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунти стахановецсем плана 400-500% ӳстернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вара ҫар валли термит кӑларма пуҫланӑ. Пӗрремӗш ретре ларакан ветерансем чылай пулӑма астӑваҫҫӗ. Ҫак историе вӗсем хӑйсен аллипе тунӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 1000 ҫул ытла. Паян чылайӑшӗн ывӑл-хӗрӗ, мӑнукӗсем заводра ӗҫлеҫҫӗ. Кунта ҫемье династийӗсем йышлӑ. Тӗрӗссипе заводри пулӑмсене Вӑрнарта пурӑнакансем пурте хӑйсен уявӗ пек йышӑнаҫҫӗ. Август поселок аталанӑвне те пысӑк тӳпе хывать. Хальхинче акӑ юмах лапамӗ уҫрӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансем кунта выляма, сӑн ӳкерӗнме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Уяв иртекен стадиона та хӑй вӑхӑтӗнче шӑпах Август тирпей-илем кӗртнӗ. Уява та кунта пурӑнакансем пӗрле хатӗрленнӗ. Чылайӑшӗ хӑйсен чӳречисене капӑрлатнӑ. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене уявра парнесем пачӗҫ. Капӑрлатнӑ сунчӑксем вара уява та илем кӳреҫҫӗ, хӗвелтен те хӳтӗлеҫҫӗ. Машинка тапратса лартса куна вӗҫ ӗҫлесе, мӗн ӗҫлесе лартӑмӑр. Ятарласа искусственнӑй чечексем илтӗмӗр, чтоб хитре, ҫуркуннехи пек хитре пултӑр тесе. Ачасене ҫын пек вот килме интерес пултӑр. Ахаль килсе ҫапла мороженое ҫисе кайни мар, а капла интерес пур, участвовать тӑваҫҫӗ. Вӑрнарсене саламлама Беларуҫри, Казахстанри тата Украинӑри ӗҫтешӗсем килсе ҫитнӗ. Август завочӗсем тата представительствисем ҫак ҫӗршывсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Бразилие, Колумбие, Аргентинӑна, Мароккӑна, Мексикӑна тата чылай ҫӗршыва пахчаҫимӗҫпе тыр-пула хӳтӗлекен им-ҫам сутать. Вӑрнарти стадионта кунӗпех юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Нана ушкӑн тата Сергей Лазарев концерчӗпе вӗҫленчӗ вӑл. She's got a, she's got an electric touch, electric touch. Hurts so good I can't get enough of her. Electric touch, hurts so good I can't get enough of her electric touch. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионачӗ ҫывхарать. Шупашкара чылай спортсменпа хӑна килӗ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗнче ӑмӑртусем вӑхӑтӗнче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӑмӑл атлетика чемпионатне тивӗҫлӗн ирттермелле. Самолетпа тата чукун ҫулпа килекен 900 хӑнапа спортсмена кӗтсе илме хатӗр. Хула тӑрӑх куҫса ҫӳреме вӗсене полици ӗҫченӗсем пулӑшӗҫ. Олимпийский стадионта тӗп ӑмӑртусем иртмелле. Куракансене куҫса ҫӳреме логистика схемине йӗркеленӗ. 1500 полици ӗҫченӗ, 360 ҫар ҫынни ӗҫе тухӗ. Унсӑр пуҫне пур ҫӗрте те ют чӗлхе пӗлекен волонтерсем пулӗҫ. Хӑна ҫурчӗсенче те ҫынсене кӗтсе илме хатӗр. Ӑмӑртусем иртнӗ вырӑнта машинӑсемпе общество транспортне ҫӳреме чарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пур саманта та тишкерсе ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Анастасия Аланкина, Евгений Анисимов. Хӑнасем пирӗн патран сувенирсемпе парнесем те илсе кайӗҫ. Спортсменсемшӗн тӗп парне вара медаль. Вӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Шупашкарти ӑмӑртӑва Европӑри 12 команда хутшӑнӗ. Беларуҫ, Германи, Аслӑ Британи, Испани, Итали, Норвеги тата ытти ҫӗршывран чи вӑйлӑ спортсменсем ҫитӗҫ. Кашни делегацире ҫитмӗлшер ҫын пулӗ. Атлетсем спортӑн 20 тӗсӗпе тупӑшӗҫ. Ӑмӑртакансен кӑтартӑвӗсене хушса пӗтӗмӗшле хисеппе ҫӗнтерӳҫӗ палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене чыслама 70 ытла медаль комплект хатӗрленӗ. Медаль дизайнне чӑваш художникӗсем шутласа кӑларнӑ. Ӑна ҫирӗп металл хутӑшӗнчен тунӑ. Пиччӗн енче чемпионат эмблеми. хӑми, тӳнтерӗнче анне палӑкӗ. Чемпионат вӑхӑтӗнче чемпионат паллиллӗ сувенирсен лавккисем ӗҫлӗҫ. Чемпионат билечӗсене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Йошкар-Ола кассисенче туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Расиль Мухаметов. Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр сӗнет налук служби. Автомашина, ҫӗр, ҫурт-йӗр е ытти пурлӑхшӑн ҫулсеренех хысна тӳлемелле. Унӑн йӗркипе унӑн йӗркинри улшӑнусем пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Саккунпа килӗшӳллӗн кӑҫал налук службинчен ярса паракан хыпарлав хучӗсенче ытти ҫулсенче тӳлесе татман налуксене те кӗртӗҫ. Налук ҫӗртен-кӗрен сахалтарах пулсан кун пек хут килмӗ. Хаклӑ йышши автомашинӑсемшӗн тӳлекен хысна та улшӑнӗ. Енчен те автомашина 3 миллион тенкӗрен ытларах тӑрать пулсан налук 10 000 тенкӗпе танлашӗ. Ытти ҫулсенче налука чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӳлемелле пулсан кӑҫал ӑна юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӳлесе татмалла. Пӗлтӗр эпир ҫурт-йӗршӗн тӳлекенсене 700 ытла уведомлени ярса патӑмӑр. Ҫӗршӗн тӳлекенсене 400 ытла, автомашинӑсем тӳлекенсене 200 ытла. Пурӗпе налог тухрӗ шутласа пани 740 миллион тенкӗ. Ҫак налогсем ӗнтӗсем вырӑнти бюджета каяҫҫӗ, республика бюджетне каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Украинӑран килнӗ ҫынсене ӗҫе илнӗ чухне мӗн пӗлмелле? Кун пирки ӗҫ сӗнекенсене миграци служби ӑнлантарчӗ. Украинӑран ирӗксӗртен тухса килнӗ ҫынсен пурин те ӗҫе вырнаҫма ирӗк пур. Саккунпа килӗшӳллӗн ют ҫӗршыв ҫыннисене ӗҫе вырнаҫма патент кирлӗ. Украинӑран килнисене унран хӑтарнӑ. Вӑхӑтлӑха пурӑнма панӑ документ е беженец свидетельстви пулсан ҫителӗклӗ. Енчен те ҫак документсемпе Украинӑран килекенсене ӗҫе илмеҫҫӗ пулсан ку саккуна пӑсни пулать. Пирӗн патне килнисенчен чылайӑшӗ ӗҫ тупма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пирӗн патӑрта тӑхӑр ҫын тӑххӑрӑн ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ Украинӑран. Вӗсем подсобный рабочий пулса, арматурщик, бетонщик ӗҫсем туса пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗҫ укҫи вӗсен вӑтӑртан ытла пулать. Вӑтӑртан пӗр 50 000, наверное, ҫавӑн пек ӗҫлесе илеҫҫӗ. Питӗ хастар ӗҫлеме ӗҫлесшӗн. 8 сехетрен ытла та ӗҫлеҫҫӗ. Вот. Хӑш-пӗрисем Украинӑра вӗсем шахтер пулса ӗҫленӗ пулсассӑн та кунта вӗсем хӑнӑхаҫҫӗ ӗҫе стройкӑра. Ӗҫпе тивӗҫтерекен служби пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Украинӑран килнисене 60 ытла организаципе предприяти ӗҫе илме хатӗр. Вӗсем валли 700 ытла ваканси пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов. Паян пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун кашни районпа хуларах тӗрлӗ мероприяти иртет. Шалти ӗҫсен министерствин транспорт пайӗн ӗҫченӗсем вара ачасене савӑнӑҫ кӳнипе танах хӑйсене тытма вӗрентеҫҫӗ. Автобус, пуйӑс, самолет тата юханшыв транспорчӗ ҫинче инкек сиксе ан тухтӑр тесен мӗн пӗлмелле? Шӑпах ҫакӑн пирки каласа пачӗҫ те. Ачасем тата хӑрушсӑрлӑх акципе килӗшӳллӗн Кӳкеҫри шкул-интернатра вӗренекенсем юханшыв портне ҫитсе килчӗҫ. Шыв транспорчӗ ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа пачӗҫ. Ҫӑлӑнӑҫ жилечӗсемпе усӑ курма вӗрентрӗҫ. Кун пек вӗрентӳ урокӗ ачасен кӑмӑлне кайрӗ. Атӑл тӑрӑх теплоходпа ярӑнни вара нумайлӑха вӗсен асӗнче юлӗ. Юрра-кӗвве килӗштерекенсем тӗнчене илемлӗрех, ҫутӑрах кураҫҫӗ. Ҫамрӑк музыкантсем Шупашкарти 3-мӗш музыка шкулӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗчӗк ҫӗршыв ятпа уяв ирттерчӗҫ. Хӑйсен юрри-кӗввипе паянхи куна илем кӳчӗҫ вӗсем. Пӗчӗк ҫӗршыв конкурса ултӑ ҫул каялла йӗркелесе янӑ. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗнче ҫамрӑк музыкантсем республикӑн кашни кӗтесӗнчен хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пухӑнаҫҫӗ. Ачасем ашшӗ-амӑшӗпе юмах, хайлав ҫыраҫҫӗ. Кайран хӑйсен пӗрлехи ӗҫӗпе сцена ҫине тухаҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусем пӗчӗк артистсене кӗвӗ-юрӑ ӑсталӑхне аталантарма, хӑйсен шухӑш-туйӑмне ҫынсем патне ҫитерме пулӑшаҫҫӗ. Эй, циркачи, неси ящики, ставь шатер, будем цирк показывать! Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа ҫитес кӑларӑмччен сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.